Khristo wo tongnai khaphang ni takhu mkhu mma mpha, hanao phaiyong bai youh bai gna, saoh ni saohbaha, klaha pal, broiha pal, nrao joto no Probhu Jisu Khristo ni mmung bai aini khaphang ni khakchangmo hambai yaphaih ye, tini nrao ni thing yo ang kautma thaiha thainoi share khe ye tuibimo ni kautma le bo se ong nai. Tini chung bosi waiha malai sraolaimo, chálai sraolaimo, Probhu Jisu Khristo achaiphaimo sal palaolai thing yo, tini yo bo jora wo laithanngnai bosi yo tongmo klaha pal, broiha pal rao takhlai ni sal no le chung nuhlai ya kheno onglai ye áda le thanngpai ja ha. Bo purthimbi no yak bera ye thanngnai klaha pal, broiha pal akhe mma mpha ni sorman, mchoi mchu ni sorman, saoh ni saohbaha, klaha pal, broiha pal ni sorman, saoh ni hanao phaiyong rao pho no bo songsar no yak bera pai ye, bo Probhu Jisu Khristo achaiphaimo sal rao no chung laithanngnai bosi rao le khalai thanng ha, chálai sa ye, krak phoih thunglai sa ye ma phaimo jora rao. Abo sal rao le tini yo chung kroi kha. Hing khe buskang ni bosi yo le chung kma ongphai nai sisao ya. Are buskang 2026 ni bosi rao wo kma souhphai nai ha simai ya. Abo sisao nai le Probhu Jisu Khristo keha chouh se sisao nai. Are mi takhu rao, tini yo chung uaingsouhnaima le, buskang ni sal rao chung kaham mai nai de, hamya mai nai de chung sasao mai ya ba. Phai di, taoh wo bo taklai December 25 tarik wo Probhu Jisu Khristo achaiphaimo birthday sal lomlai thing yo, chung Probhu Jisu Khristo no kaham khe ye chini khaphang ksu bai khe bung no brom rilai ja na. Chung nouhkhong kangal ongmo ni baoh ye, chung kangal chámung chálai ye pho, kangal nungmung nunglai ye pho, jati ksu ni chámung chálai ye pho, Probhu Jisu Khristo no bung achaiphaimo birthday no kaham khe palaolai na hing ye joto Khristo tongnai takhu rao no bo kautma share ma khe phi jam sei. Akhe aini chaya sakromo saderamo tongnang khe, nrao joto khathoinai mthoh akhe broiha pal, klaha pal, nrao joto ni thing yo ang bo kautma sakromo saderamo tong khe, Probhu Jisu Khristo ni mmung bai nrao joto ni thing yo khoma ang skang thero saingphi ou. Akhe takhu rao, tini yo chung uaingsouhma le, Jisu Khristo le bo purthimbi yo achaiphai ha, mnusu ni ruh la ye achaiphai ye, thoinaima porjonto no yachaoh khaoh ye, kros sahka wo thoinaima no yachaoh khaoh ye bung le thoi ha. Nung bai aini pap joto no tuikhouh ni Probhu Jisu Khristo le ro ha wo achaiphai ye, kthoi no mcheng ye, pap no mcheng ye kplái khe ye, bung sa kurnoi hor kurnoi ni yakgu wo khe, bung thoipaimo ni yakgu wo pho bung bahchaphi ou. Are mi tini yo bung le nung bai aini pap no tuikhouh ni December 25 tarik wo achaiphai ou. Bung achaiphaimo sal rao no chini khaphang ksu bai khe ye baju saomainai ni baoh panda wo joto ni khaphang zai ongsao ye tonglai na hing ye, joto aini broiha pal, klaha pal, Khristo wo tongnai takhu rao no bo kautma share ma khe phi jam sei. Akhe nrao joto bo video no chá yag tong mi hing khe like, comment, share khelai di. Akhe je chá yag ya rao le bo video hah ye pho ta nailai di hing ye joto aini takhu mkhu mma mpha broiha pal, klaha pal, Khristo wo tongnai takhu rao no bo kautma kchaih ye ma khnari mi sei. Nrao joto bai khe buskang ni video malaiphi na, joto no sari hor kaham, khakchang ha.